Запомните мои слова. Появится среди абхазского народа долгожданный лидер, который повернёт ход истории. Сбросив оковы врага, он поведёт свой народ к священной победе. И тогда лучи солнца свободы озарят нашу благословенную Апсны. И это произойдёт совсем скоро. Кадыр Хурхумал, абхазский крестьянин. 1942 год. Владислав Ардзинба. На родине его называют по имени. Первый президент Абхазии. Политик, дипломат, военачальник. Он не поддавался никому. Он отстоял свою страну и поднял её из руин. И вот он говорит по телефону: «Я готов перед кем угодно стоять на коленях, чтобы спасти собственный народ». Аҳәынҭқарра Аконституциа иахьатәи уи амш, уаҵәтәи уи аԥеиԥш рыхьчараз схы ишасырхәа. Жәлар рылахь соуаат, иԥшьоу абри ахықәкы сацәхьаҵны саныҟала. Народ Абхазии выбрал победителя своим президентом, первым президентом новой страны, отстоявшей свою независимость. Бзиала шәаабеит, ҳаҭыр зқәу, иахьа ҳаусмҩаԥгатә зҽалазырхәырц иааиз зегьы. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра 30 шықәса ахыҵреи, ареспублика ахьыԥшымра азхарҵеижьҭеи 15 шықәса аҵреи инамаданы, аҵара аминистр аҟны ишьақәырӷәӷәо аусмҩаԥгатә рплан инақәыршәаны, иахьа имҩаԥгахоит аҵаҩцәа рымчала ҳара ҳиааира асимвол, ҳаԥхьагыла, раԥхьатәи Аԥсны Ахада Владислав Григори-иԥа Арӡынба изку аконференциа. 30 шықәса раԥхьа, гәыҩбарак ҟамҵакәа, Аԥсны аҵеицәа азгылеит аԥсадгьыл ахьчара. Бираҟҵас ираԥхьагылаз Владислав Григори-иԥа Арӡынба ириҭон агәыӷра, аиаша аиааира шаго. Иаҳгеит аиааира, аха зықьҩыла рыԥсҭазаарақәа ақәырҵеит. Иагьа шықәса рацәацаргьы, абиԥарақәа рҽырыԥсахыргьы, наунагӡа ахьтәы нбанла ҳҭоурых иазынхоит урҭ рыхьӡқәа. Минуҭктәи аҿымҭрала иаҳгәалаҳаршәап ҳҵеицәа иҭахаз. Иҭабуп. Иахьа исасцәаны иаҳҭоуп Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, Аԥсны афырхаҵа Мзиа Беиа Ҷыҷыкәа-иԥҳа. Аҵарауаа, аҭоурыхҭҵааҩцәа Аслан Арӡба Фазлыбеи-иԥа, Ирина Константин-иԥҳа Гомасқьыр. Иара убас аӡбаратә комиссиа алахәылацәа: Аҭмаа Манана Џьота-иԥҳа, Нестор Лакоба ихьӡ зху Аҟәатәи ашколуаа рышкол аномер 10 аҭоурых арҵаҩы. Ануа Ада Валикәа-иԥҳа, Иури Делгора ихьӡ зху Аҟәатәи абжьаратә школ аномер 2 аҭоурых арҵаҩы. Тахтамыш Есма Едуард-иԥҳа, Баграт Шьынқәба ихьӡ зху Аҟәатәи абжьаратә школ аномер 3 аҭоурых арҵаҩы. Луичева Нона Александр-иԥҳа, Баграт Шьынқәба ихьӡ зху Аҟәатәи абжьаратә школ аномер 1 аҭоурых арҵаҩы. Смыр Маретта Александр-иԥҳа, абжьаратә школ аномер 4 арҵаҩы, аҭоурых арҵаҩы. Ажәа лымоуп Аԥсны аҳәынҭқарра аҵара аминистр актәи ихаҭыԥуаҩ Ада Алықьса-иԥҳа Кәарҷелиа. Ҳаҭыр зқәу ҳасасцәа, ҳарҵаҩцәа, ҳҵеицәа, ҳҭаацәа. Сынтәа шәа ижәдыруеит, имҩаԥааго ауснагӡатәқәа зегьы ирызкуп 30 шықәса аиааира ахыҵреи 15 шықәса Аԥсны аҳәынҭқарра зхаҵареи. Абарҭ аусмҩаԥгатәқәа рҳәаақәа ирҭагӡаны иахьа имҩаԥаагоит аконференциа Владислав Арӡынба изку. Аџьынџьтәылатә еибашьра анаҳҳәо, раԥхьаӡа ҳхаҿы даагылоит Владислав Арӡынба. Ашьаарҵәыратә аамҭазы аҟазареи аҟамзаареи ҳанрыбжьаз, иара нцәахәык еиԥш даҳзылбаан, дҳалагылеит. ажәлар рҿаԥхьа дыԥхьагылаҩыс дҟалеит. Иара идоуҳатә мчы иҳаланаҵон абри лакҩакрада аиааира шаҳго ала агәыӷра. Ҳажәлар ҳҽеидкыланы аӷа хәымга иҿагылара амч ҳауан. Ҳара ҳҿарацәа, ҳаибашьцәа Владислав ихьӡ ҳәаны ԥхьаҟа жәылара ицон, рхгьы ақәырҵон рыԥсадгьыл азы. Владислав Арӡынба ахьыԥшымреи ахақәиҭреи дырсимволын. Иара дышҵарауаҩызгьы, аха иԥсҭазаара зегьы Аԥсны жәлар реиқәырхара иазикит. Аԥсны аҭоурых хьырбанла данылеит иара, Аԥсни аԥсуааи ыҟанаҵы, ихьӡи иуси хашҭра рықәым. Иахьатәи ҳконференциа ҳашкол хәыҷқәагьы рхьышшалдырхәыз убригьы иарҵабыргуеит. Дара ражәахәқәа рыманы ҳара ҳахь ианаауаз, ирнубаалон дара рзы шҳаҭыр дуз Владислав Арӡынба изку ажәахәқәа рыҟаҵара. Уажәы аконференциа аартызаап, ҳаиԥхьаӡазаап, шьҭа ираҳҭап ҳажәахәқәа ҳара ҳақәгылаҩцәа. Уажәшьҭа ишәеилсыркаауеит аконференциа аиҿкаашьа. Раион цыԥхьаӡа аҵара ҟәшақәеи ақалақьқәеи ирыҭаз Аԥсны раԥхьатәи апрезидент Владислав Григори-иԥа Арӡынба аҵарауаҩ, аибашьҩы, ар ркомандаҟаҵаҩ атемала ҩбатәи адоклад ҳзаарышьҭит аҵара аминистррахь. Аҵара аминистрраҿы еиҿкааз ишәсырдырхьоу акомиссиа аҭоурых арҵаҩцәа иалыркааит аусумҭақәа ааба. Урҭ иреиуоуп. Гәылрыԥшь араион Уарчатәи абжьаратә школ 10-тәи акласс аҵаҩы Ломиа Нарҭ. Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба ихьӡ зху Аҟәатәи абжьаратә школ аномер 1 10-тәи акласс аҵаҩы Дбар Нара. Очамчыратәи абжьаратә школ аномер 2 10-тәи акласс аҵаҩы Ҳаџьымба Нарҭ. Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба ихьӡ зху Тҟәарчалтәи абжьаратә школ аномер 4 10-тәи акласс аҵаҩы Ҵәыџьба Арсен. Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба ихьӡ зху Ҷлоутәи абжьаратә школ 11-тәи акласс аҵаҩы Аҳәба Алан. Гәазаа ихьӡ зху Гәдоуҭатәи абжьаратә школ аномер 4 10-тәи акласс аҵаҩы Каралова Рабиа. Попков ихьӡ зху Гагратәи абжьаратә школ аномер 2 11-тәи акласс аҵаҩы Таниа Давид. Чамагәа ихьӡ зху Гагратәи абжьаратә школ аномер 1 11-тәи акласс аҵаҩы Абыџьба Ариана. Адокладқәа рыхьчара ҳалагаанӡа алахәылацәа ишәеилсыркаауеит, шәусумҭақәа рыхьчаразы аамҭа шшәымоу 5-5 минуҭ иреиҳамкәа. Шәҽазыҟашәҵа, ҳалагоит. Уажәы ажәа иаҳҭоит Гәылрыԥшь араион Уарчатәи абжьаратә школ 10-тәи акласс аҵаҩы Ломиа Нарҭ. Уааи, акафедра. Аԥсны дгьыл ҵакыла уамак иҭбаам, аха иҩыҵабеиоуп, даараӡа ибеиоу ҭоурых змоу ҳәынҭқарроуп. Жәытәнатә аахыс иҳәоит, Аԥсны аԥсуаа анцәа ду игәаԥхарала иқәынхоит ҳәа. Иара убри анцәа ҳазшаз, ҳажәлар ԥсыхәа анрымамыз аамҭазы, еиқәзырхаша ҵеи лашак дриҭоит. Уи аԥыза ижәлар мрак еиԥш дырзыԥхоит. Алашьцара иалеигеит. Убас, аԥсуа жәлар аҟазаареи аҟамзаареи ирыбжьгылаз аамҭазы, уи анцәа дырзишоит раԥхьаӡатәи ҳапрезидент, ҳахьӡырҳәага Владислав Григори-иԥа Арӡынба. Раԥхьаӡатәи Аԥсны Ахада, Азиа Маҷ ажәытәӡатәи ажәларқәа ахацәеи ахеицәеи рмифологиеи ркультуреи рҭоурых азҟазоу, аҭоурыхҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор, Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа академик, Жәларбжьаратәи адыгатәи академиа академик, Аԥсны афырхаҵа, Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара иаԥсахаз, Аԥсны алахьынҵа ауп слахьынҵа ҳәа зырҳәоз Владислав Григори-иԥа Арӡынба диит Ешыра ақыҭан. ианеилкаа, хәымш ааҵуаны, лаҵара 1945 шықәсазы, Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа аан, хьыӡла-ԥшала еибашьуаз, уи ашьҭахьгьы акыраамҭа алҵшәа бзиала рҵаҩыс аус зуаз Григори Қьаамын-иԥеи Надежда Шьаабан-иԥҳаи иазыџьбеит рҭаацәа рыӡба. Владислав Григори-иԥа Арӡынба аҵара иҵон Аҟәатәи арҵаҩратә институт аҭоурыхтә факультет аҿы. Араҟа рҵаҩцәас иман аԥсуа ҵарауаа ду, аҭоурыхҭҵааҩцәа Шьалуа Инал-иԥа, Гьаргь Ӡаӡариа, Зураб Анчабаӡе. Владислав Арӡынба ихаҭа ишиҳәоз ала, Хаттаа рҭоурых аҭҵаара напы иаркит Шьалуа Инал-иԥа иабжьгарала. Аҟәатәи аҵаҩратә институт аҿы иҵара анхиркәша, ҭоурыхҭҵааҩык иаҳасаб ала 1966 шықәсазы дҭалоит СССР аҭҵаарадыррақәа ракадемиа ду Мрагылара аҭҵааратә институт аҿы иҟоу аспирантура. Уа даналга, аинститут аҿы аусура далагоит. 1988 шықәса инаркны 1996 шықәсанӡа Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт данапхгаҩуп. Авторс дрымоуп 40 инареиҳаны аҭҵаарадырратә усумҭақәа. 1988 шықәсазы Арӡынба далахәуеит Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет депутатс. 89 шықәсазы СССР жәлар депутатс. 89 шықәсазы Арӡынба Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет хантәаҩыс далахәуп. Аԥсны иаҿагыланы Қырҭтәыла аибашьра ианалага инаркны атәылахьчара аҳәынҭқарратә комитет хантәаҩыс дҟалоит. Владислав Григори-иԥа Арӡынба ишиҳәоз ала, уи даараӡа ицәуадаҩын ари аамҭа агәалашәара, избанзар, ихи-иԥси зегьы ижәлар реиқәырхара иазкын. Аџьынџьтәылатә еибашьра ашьҭахь, 1994 шықәсазы, абҵара 26, Арӡынба далахәуеит Аԥсны аҳәынҭқарра ахадас. Арӡынба аԥсуа бызшәа аразҟы дахӡыӡаауан еснагь. Иара иҩуан абас: Аԥсуа бызшәа ҟамлар, аԥсуа литература ҟамлар, аԥеиԥш рымамзар, нас аԥсуа ҳәынҭқаррагьы аԥеиԥш амаӡам. Аԥсуа ҳәынҭқарреи аԥсуа бызшәеи рԥеиԥш еидҳәалоуп, еибаркуп. Аԥсуа бызшәа аԥеиԥш амазар, аԥсуа ҳәынҭқаррагьы иамоуп, абызшәа иамамзар, аҳәынҭқаррагьы иамаӡам. Ус ауп сара сшахәаԥшуа. Аԥсуа жәлар шықәсы рацәала изықәԥоз ахақәиҭра, ахьыԥшымра иахьа инагӡоуп Владислав Григори-иԥа Арӡынба ибзоурала. Аԥсны иахьа ихашәыршәыра ихагылоу шьала икәабоуп ахақәиҭратә бираҟ. Аԥсны жәлар рҭоурых аҿы уи ажәлар рхақәиҭра дасимволуп. Аԥсны ахьӡ лаша, аразҟы, аизҳазыӷьаразы зхы иамеигӡаз, ажәлар разҟы зхатәы насыԥ аасҭа ҳаҭырла гәыблыла иазныҟәоз, ихьӡ наунагӡа иаанхоит аԥсуа ихы-игәаҿы. Владислав Григори-иԥа Арӡынба ачымазара бааԥс иахҟьаны иԥсҭазаара далҵит хәажәкыра 4, 2010 шықәсазы. Анышә дамагоуп Алдатәи Ешыра аӡиас Гәымсҭа ахықәан. Иусумҭа ахьчара азыҳәаны, ахьчара азыҳәан дааҳаԥхьоит Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба ихьӡ зху Аҟәатәи абжьаратә школ номер 1 ажәабатәи акласс аҵаҩы Дба Нал. Ақалақь Аҟәа иацәыхарамкәа, убла хызкуа ахәадақәа ршьапаҿы, амшын еиқәаҿықәаҿы ишьҭоуп аԥсуа қыҭа Ешыра. Уахьынтә илаԥш иҵашәоит иблахыбоу аԥсабара асахьеи Гәымсҭатәи аиҩхааи. Ари аҭыԥ иузаҟәымҵхо иадҳәалоуп иналукааша аҵарауаҩ, аҭоурыхҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор Владислав Григори-иԥа Арӡынба иԥсҭазаареи иуаажәларратә усуреи. Владислав Григори-иԥа Арӡынба диит 1945 шықәсазы, лаҵарамза 14 аҽны, Аҟәа араион Ешыра ақыҭан Арӡынба Григори Қьаамын-иԥеи Лиазычба Надежда Шьаабан-иԥҳаи рҭаацәараҿы. Заԥхьаҟа иҵарауаҩхараны, иуаажәларратә усзуҩхараны иҟаз Владислав Арӡынба иан, Надежда Шьаабан-иԥҳа Иазычба, Гагратәи абжьаратә школ далышьҭымҭан. 1958 шықәса инаркны 1967 шықәсанӡа аус луан Ешыратәи абжьаратә школ аҿы аҵараҟәша еиҳабыс. Владислав Григори-иԥа Арӡынба иаб Григори Қьаамын-иԥа 1936 шықәса рзы далгеит Аҟәатәи ашьхаруаа рышкол, иҵара хәба мацарала ихиркәшеит. 1919 шықәсазы Григори Қьаамын-иԥа Арӡынба иԥхьоит асоветтә арра маҵзура анагӡара. 1941 шықәса цәыббрамзазы ддәықәырҵоит афронт ахь. Григори Қьаамын-иԥа Арӡынба Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡаҿы иааирԥшыз агәымшәареи афырхаҵареи рзы ианашьан еиуеиԥшым аорденқәа. Акыр шықәса инеиԥынкыланы Григори Қьамыл-иԥа инапы алакын арҵаҩратә усура. Ҭакԥхықәрала дзызнеиуаз аус азы иара ихӡамш Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы ҳәа ахьӡ. Владислав Григори-иԥа аҭаацәа ирылаз ааӡареи рыԥсадгьыл ахь ирымаз абзиабареи иԥсҭазаараҿы иааннажьит хәы змаӡам ашьҭа. Владислав Арӡынба иҳәатәра шықәсқәа ргәаларшәоит, дазааҭгылоит апровокациа ҟазшьа амоуп ҳәа ззиԥхьаӡоз ирҭоз азҵаара. Уани уаби рахь еиҳа бзиа иубода? Ари азҵаара иара амҩаҿахьцәа дҭанаргылон, избан акәзар, мыцхәы бзиа иибоз, нцәахәҵас дызхәаԥшуаз иани иаби изеиҟәыҭхомызт. Владислав Григори-иԥа Арӡынба ихәыҷра раԥхьатәи ашықәсқәа инадыркны, 1948 шықәсанӡа иҭаацәеи иареи инхон Ешыратәи абжьаратә школ ашҭаҿы иҭагылаз, еихагылак змаз аҩнаҿы, Григори Қьамыл-иԥа Ешыратәи ашкол аҿы директорс аус ахьынӡаиуаз. Аха аԥсуа школқәа ақырҭуатәра ахьырзыруаз иахҟьаны, Владислав Арӡынба иаб имаҵура аанижьуеит, иахьынхоз аҩнгьы иҭадырцәуеит. Анаҩс, дара ирзааигәоу руак Сангәлиа Шьаабан иҟны иамырхуеит ауада. Шықәсык аҟара Владислав иҭаацәеи иареи инхон руа Шьаабан иҿы. Анаҩсан Григори Қьамыл-иԥа Арӡынба Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа алахәылак иаҳасабала ирҭоит адгьыл ҭыԥ. Ирырҭаз адгьыл ҭыԥ аҿы ахьацара, ахьаца ыҵхны Владислав Григори-иԥа иани иаби еиҭарҳаит ажь, ԥыҭрак ашьҭахь уи адгьыл иҭадыргылеит аҩн хәыҷы. Владислав Арӡынба иҭаацәеи иареи ахьеицынхоз рыҩн хәыҷы аԥсахрақәа аларгалан, иара иуанаго азыҳәа иаԥхьаҟа аҩн ду аргылара, уи игәҭакы нагӡахеит. Убри имариамыз аамҭазы Григори Қьамыл-иԥа Арӡынба иҿаԥхьа иқәгылоит акрызҵазкуа азҵаара. Иарбан школу иҷкәын дахьышьҭоу, аурыс школ мамзар ақырҭуа, избан акәзар усҟан аԥсуа школқәа аркын. Аҵыхәтәан иӡбеит иҷкәын аурыс школ дҭеиҵарц. Уи аамҭазы Григори Арӡынба далагоит аусура Ешыратәи абжьаратә школ аҿы аҵараҟәша аиҳабыс, иара убас аҭоурых арҵаҩыс. Владислав Арӡынба ихәыҷра бзианы имҩасуан, иара иман ирацәаҩны аҩызцәа, есымша дызцыхәмаруаз. Дара бзиа ирбон ашьапылампыл асра, аԥсыӡкра, ашәаҳәара, иара убас аҽықәтәара. Владислав Арӡынба дазааҭгылоит иҩызцәеи иареи лассы-лассы Гәымсҭа аӡиас азааигәара аҽқәа ирықәтәаны рылеиҩеира. Урҭ аҽқәа бжьаӡамызт, изтәызгьы дрыздыруамызт, аха уи иааннакыломызт. Владислав Арӡынба игәалашәараҿы иаанхеит зны шабаак дақәтәаны дышнеиуаз, илаԥш ишыҵашәаз иҵыхханы иҿаҳәаз аҭел. Уи ихәда иахашәарц ахы шааиқәимхаз. Даныҩеидасгьы ихаҿы изааломызт уи дызлацәцаз. Акыр шықәсқәа рышьҭахьгьы ихашҭуамызт. Абас еиуеиԥшым ахҭысқәа дырзааҭгыло игәалаиршәон зны иан изаалхәаз аимаақәа руакы амца иақәҵаны ишиблыз, иара убас зны арбаӷь илахь днахарц акы шааиқәимхаз, убри азы иану ирыдылҵеит арбаӷь шьны имаҭа иҿарҵарц. Владислав Григори-иԥа Арӡынба дҭан Ешыратәи абжьаратә школ. Иҵаҩцәа рҟынтәи еиҳарак игәалашәарақәа даанхеит аурыс бызшәеи алитературеи рахь абзиабара изыркыз ирҵаҩы Семинскаиа. Владислав Арӡынба активла ихы рылаирхәон ашкол аҟны еиҿиркаауаз еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа. Аха иҟалалон аҳәыԥхамзар ақәжәара анагозгьы. Усҟан Владислав Арӡынба дрыҵашьыцуан зани заби ашкол аҿы аус зымуаз иҩызцәа, избан акәзар, иара иаразнак арҵаҩцәа руадахь днаԥхьаны иаб иҟынтәи алабжьарақәа дырзыӡырҩуан. Владислав Арӡынба дызхысуаз амаҭәарқәа зегьы рҵара иқәманшәалахон, аха еиҳарак ахшыҩзышьҭра азиуан аҭоурых, иԥсҭазаара зегьы аҭоурых аҭҵаара иадиҳәаларц иҭахын. Аха ҳажәлари ҳаԥсадгьыли ршәарҭара ианҭагыла, рҭоурых лахьынҵа аншәарҭаха, аамҭа ахаҭа цәырнагоит урҭ ауадаҩрақәа иалызгоз, ргәы шьҭызхуаз аԥхьагылаҩ. Ус еиԥш иҟаз ԥхьагылаҩ дуны аԥсуа жәлар дрызкашәеит Владислав Григори-иԥа Арӡынба. Ари аԥсуа рԥыс икәша ззыԥшааз, ихшыҩ, идырра, ихаҵара еицырхырааны иҟаиҵаз ҟазҵахьоу, шамахамзар, ҳҭоурых аҿы имаҷҩым. Иара ибзоураны иахьа Аԥсны адунеи аҿы иазхаҵоу зхы иақәиҭу ҳәынҭқарроуп. Владислав Григори-иԥа Арӡынба ихьӡ ҳҭоурых аҿы наунагӡа хьтәы нбанла иаанхоит. Очамчыратәи абжьаратә школ аномер 2, 6-тәи акласс аҵаҩы Ҳаџьымба Нарҭ. Владислав Григорьевич Ардзинба по праву считается крупнейшим абхазским политиком и основателем современного абхазского государства. Именно его деятельность, как общепризнанного лидера Абхазии, оказала формирующее влияние на новую абхазскую нацию. Однако не следует забывать и того, что до своей политической карьеры в научных кругах Владислав Григорьевич был известен прежде всего как учёный-востоковед, один из крупных мировых авторитетов в области истории. истории, культуры и религии древних хеттов, основателей одной из самых значительных ранних мировых цивилизаций, которая оказала влияние на последующие цивилизации и культуры Древнего Востока и Южной Европы. Кроме того, Владислав Григорьевич Ардзинба являлся редким специалистом в области языка и культуры хаттов, древнемалазийского народа, оказавшего в свою очередь большое влияние на цивилизацию индоевропейцев-хеттов. И, наконец, Владислав Григорьевич был кавказоведом, автором ряда незаурядных работ в области кавказского фольклора и традиционной религии. Владислав Григорьевич Ардзинба получил образование в качестве историка в стенах Сухумского государственного педагогического института. Можно сказать, что с учителями Владиславу Григорьевичу повезло. В стенах СГПИ читали лекции такие крупнейшие историки-абхазоведы, как Зураб Анчабадзе, Георгий Дзидзария, Шалва Денисович Инал-ипа. Определяющую роль в выборе специализации Владислава Григорьевича сыграл профессор Шалва Денисович Инал-ипа. Владислав Григорьевич рассказывал: однажды Шалва Денисович развернул перед ним карту древнего мира и сказал: «Вот здесь было Хеттское царство. Я бы хотел, чтобы ты занялся хеттами». Именно через изучение хеттского языка и хеттской цивилизации можно было проникнуть в тайну хаттов, древних предшественников хеттов, язык которых, как полагали некоторые учёные, генетически связан с языками Северо-Западного Кавказа. Совет учителя оказался решающим при выборе специализации молодого историка. Хочу задать вопрос: насколько знания, полученные Владиславом Григорьевичем в процессе изучения истории вымерших цивилизаций, каковыми были цивилизации хеттов и хаттов, подготовили его в определённой мере к карьере блестящего политика, военачальника, дипломата? Вполне очевидно, что к этим видам деятельности он никогда себя не готовил. И тем не менее, бросая ретроспективный взгляд на впечатляющие результаты, достигнутые им в этих областях, можно сделать вывод, что всё же внутренне он был к этому готов. Здесь, конечно же, сыграли роль множество факторов, и не в последнюю очередь личные волевые качества Ардзинба-политика. Например, его темперамент, его амбиции, его постоянная нацеленность на наилучший результат, на успех. Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба ихьӡ зху Тҟәарчалтәи абжьаратә школ аномер 4, 10-тәи акласс аҵаҩы Ҵәыџьба Арсен уаҳа. Владислав Ардзинба появился на политической арене Абхазии в один из самых сложных периодов её истории. Он возглавил страну, став не только великим политиком, но и духовным лидером, являясь опорой для всего абхазского народа. Борьба за право и свободу Абхазии были делом его жизни. 14 августа 1992 года Грузия совершила агрессию против Абхазии. В тот день парламент Абхазии рассматривал проект договора между Грузией и Республикой Абхазия. Однако руководство пятимиллионной Грузии развязало войну против абхазского народа. Нам навязали эту войну, нас решили покорить и уничтожить. И в этой священной борьбе мы опирались на братскую помощь народов Северного Кавказа и Юга России. Такую оценку дал Владислав Григорьевич в одном из своих обращений к народу. Голос народа Абхазии был услышан. В Абхазию прибыли добровольцы из Северного Кавказа и государств ближнего и дальнего зарубежья. Совет обороны, возглавляемый Владиславом Ардзинба, разрабатывает планы ведения боевых действий, руководит подготовкой крупных операций по освобождению оккупированных городов и районов, поддерживает постоянную связь между штабами Гумистинского и Восточного фронтов. Особое значение в деятельности парламента приобретают международные вопросы. Ардзинба неоднократно обращается к генеральному секретарю ООН, народным представителям с письмами, содержащими глубокий и всесторонний анализ ситуации, с предложениями взять Республику Абхазия под покровительство мирового сообщества. Между тем, соотношение сил на линии противостояния заметно меняется. Абхазская армия, сформированная в ходе боевых действий, переходит от оборонительной тактики к наступательной. Государственный комитет обороны, возглавляемый Владиславом Ардзинба, проводит энергичную работу по ослаблению позиций противника и укреплению обороноспособности страны. В результате взаимодействия всех сил 15-16 марта 1993 года вооружённые силы Республики Абхазия предпринимают попытку штурма оккупированной столицы. Председатель Верховного Совета Республики Абхазия Владислав Ардзинба 20 марта в своём телевизионном обращении к народу скажет: «Мы должны говорить не о поражении наших войск, а неудачной попытке наступления. Не всегда бывают только одни победы, бывают и поражения». Каждая неудача и каждая смерть болью отражалась в его сердце. Но он никогда не впадал в уныние, внушая своему народу нерушимую веру в собственные силы и неминуемое торжество справедливости. В этих экстремальных условиях в полной мере проявилось мужество, твёрдость характера, политический талант, потрясающая работоспособность и целеустремлённость лидера нации. Ардзинбе приходилось планировать военные операции, изыскивать средства и вооружение для продолжения войны. Его кипучая энергия позволила сплотить народ и реализовать казавшуюся неосуществимой мечту о свободе. Благодаря блестящему уму, ораторскому искусству ведения диалога, его организаторским навыкам, объединив как единое целое, Ардзинба вместе со своим народом 30 сентября 1993 года победоносно завершил войну. Владислав Григорьевич — непревзойдённый образец мужества и патриотизма. Он — гордость нашей страны. Его жизненный путь будет воодушевлять не только поколение абхазов, молодых патриотов, которые, как и он, всем сердцем болеют за свою родину. Ардзинба навсегда останется в нашей памяти истинным борцом, решительным лидером, величайшим патриотом, мудрым политиком и дипломатом, удивительно ярким и незаурядным талантливым человеком, посвятившим свою жизнь служению Родине и своему народу. Память о Владиславе будет всегда жить в сердцах наших людей. Имя его будет вечно сиять в истории его народа. Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба ихьӡ зқәу Ҷлоутәи абжьаратә школ 11-тәи акласс аҵаҩы Аԥба Алан. Владислав Ардзинба — это не просто уникальная личность, это целая эпоха для Абхазии. Благодаря своему высочайшему профессионализму, политика и дипломата и исключительно морально-волевым качествам он смог воплотить ту историческую миссию, которую предрекла ему судьба. Он стал главным творцом истории абхазской государственности. Говоря о Владиславе Григорьевиче Ардзинба, прежде всего необходимо осознать всю значимость и масштабность сделанного им за короткую жизнь, глубину его научного наследия, его удивительные человеческие качества. Мне представляется, что такое удачное сочетание и позволило ему спасти Абхазию по меньшей мере на том историческом отрезке и открыть новую главу нашей истории. Владислав совершил казавшееся невозможным. Он в грозный час сразился с сильным миром сего и одержал блистательную победу, воскресив огонь народной жизни и показав, что справедливости можно добиться при любых, даже самых экстремальных условиях. Но для этого необходимо всего себя без остатка отдать служению этому делу. Конечно же, не каждому это дано. Достичь цели помогли определённые качества, которыми обладал Владислав Ардзинба, среди которых я бы выделил профессионализм, вольнолюбие, решительность, умение взять ответственность на себя, требовательность к себе и окружающим. Умело, мудро и дипломатично преодолевая возникающие препятствия, он продолжает работу по налаживанию договорных отношений с Грузией. Главное достижение Владислава Ардзинба — это то, что он сумел сделать народное дело государственным. Никто из известных мне абхазских политиков предвоенного времени, кроме Владислава Ардзинба, не был готов взять на себя в полной мере ответственность за судьбу нации. Быть идеологом национально-освободительного движения — одно, а решиться на практическое руководство этим движением не каждый способен. Здесь, в крохотной Абхазии, ты знаешь не только бойцов в лицо и по именам, ты знаешь их матерей. После смерти сына ты должен взглянуть женщине в глаза. Это страшно, этого врагу не пожелаешь. Эти слова Владислав Ардзинба как нельзя точно передаёт суть личности, трагедии человека, вынужденного рисковать жизнью дорогих ему людей. Владислав Ардзинба сформулировал, озвучил и воплотил в жизнь мечту своего народа и поднял на неизведанную высоту честь и достоинство его. Гәазаа ихьӡ зху Гәдоуҭатәи абжьаратә школ аномер 4, 10-тәи акласс аҵаҩы Каралова Рабиа Ба. Добрый день, уважаемые участники и гости конференции, посвящённой первому президенту Абхазии Владиславу Григорьевичу Арджинбе. Как Гарибальди в истории Италии, как Уоллес для шотландцев, Владислав Ардзинба был, есть и навсегда останется великим национальным героем абхазского народа, лидером, которого народ рождает, может быть, однажды, в самый ответственный момент своей истории. В чём смысл человеческой жизни? Думаю, что рано или поздно этот вопрос задаёт себе каждый человек. Кто-то находит себя в интересной и нужной работе, другие — в воспитании детей. Для некоторых смысл жизни состоит в приобретении материальных ценностей, и лишь избранные считают смыслом своей жизни служение людям, отчизне, идеалам свободы и равенства. Именно таким избранным можно назвать Владислава Григорьевича Ардзинбу, историк, политик, а для всего народа Абхазии наш Владислав. Это ли не признак всеобщей любви, народных почтений? Думаю, что в нём с детства была заложена ненависть ко всяческому насилию и жажда свободы и мира. Именно эти качества помогли учёному, не имевшему никакого военного опыта, проявить незаурядные качества организатора, не поддающегося панике в тяжёлое время, когда народ стоял на грани выживания. Не щадя своей жизни и здоровья, работал на износ. После смерти сына ты должен взглянуть женщине в глаза. И это страшно. Этого не пожелаешь и врагу, делился впоследствии Владислав Григорьевич. Он, словно дамбу вырвавший из груди сердце, принёс себя в жертву во имя счастья своего народа. Здоровье его было подорвано выпавшими на его долю испытаниями. Владислав Ардзинба, безусловно, является одним из выдающихся политиков и государственных деятелей мирового масштаба. Его феномен как человека и политика явился важным подтверждением того, что малочисленные народы способны создавать независимое государство. Как политик, далеко смотревший вперёд, Владислав Григорьевич оставался верен себе, как руководитель, лидер и человек, который был призван временем для защиты интересов своего народа. Но сегодня, видя свободную и независимую Абхазию, Владислав Григорьевич был бы очень счастлив, ведь именно свобода родной земли была смыслом всей его жизни. Это был особенный человек. Такие рождаются раз в поколении, но они приходят в этот мир с великой миссией. Попков ихьӡ зху Гагратәи абжьаратә школ номер 2, 11-тәи акласс аҵаҩы Таниа Давид. Добрый день, уважаемые гости, участники конференции. Я хочу рассказать историю одной судьбы об учёном, воине, главнокомандующем Ардзинба Владиславе Григорьевиче. Владислав Григорьевич — человек с большой буквы, которым восхищается весь народ Абхазии, в том числе и я. Имя, которое будут помнить в веках. Имя, с которым защищали свободу и независимость нашей Родины. Владислав Ардзинба был великолепным учёным, один из немногих историков в мире, который мог в подлиннике читать древние хеттские первоисточники. Он был реформатор, харизматичный, сильный, волевой, один из немногих политиков, который начал свою идею и завершил её. Человек, вселивший в нас уверенность в том, что мы заслуживаем иной участи, нежели нам предлагает современная история. Мы народ, исторически имеющий право на свободу, самоопределение и независимость. Владислав Ардзинба поднял уровень нашей национальной идентичности на такую высоту, на которую уже никто никогда не сможет посягнуть. Владислав Ардзинба говорил: «Мы на своей земле живём тысячелетия. Никто не сумеет нас сломить». Абхазскому народу безмерно повезло, что в самый труднейший период его истории, в период, когда решался вопрос, быть или не быть абхазскому этносу, предводителем его стал Владислав Ардзинба. Это самая яркая личность из всех личностей, которые определяли судьбу абхазского народа, память о которых бережно хранит наш народ, передавая из поколения в поколение. За исключительные заслуги перед Республикой Абхазия, за успешное проведение военных операций в масштабе вооружённых сил, в результате которых была одержана победа, он был удостоен ордена Ахьӡ-Аԥша первой степени. За мужество и героизм, проявленные при защите Отечества, Владиславу Ардзинба было присвоено звание Героя Абхазии. Как сказал военный историк Валик Аминжитович Пачулия, таких руководителей в истории войн называют полководцами. И сегодня мне сложно говорить и описать все чувства, эмоции, представления о нём, но придёт время, и будут многие другие, которые найдут именно те единственные слова, способные сполна охарактеризовать всю необычайную сущность Владислава Григорьевича, который был обаятельным, обычным человеком, со многими присущими только ему слабостями и сильными сторонами, но который стал легендой и мифом ещё при своей недолгой по абхазским меркам жизни. Я не знал и не застал его, но так много слышу слов о нашем главнокомандующем, что в какой-то степени жалею, что не был рождён в годы его жизни. Как говорит мой отец, такого человека больше не будет. От этого мне немного грустно. Но я надеюсь, что наш народ Абхазии ещё заслужит такого человека, как Владислав Григорьевич Ардзинба. Он пришёл, чтобы научить нас Родину любить, и для тысяч её сыновей она стала жизни дороже. Посвящается Владиславу Григорьевичу Ардзинба. На круче вершины, о гордый Кавказ, стоял бесстрашный и храбрый абхаз. Он свят и погиб, никого не предав. Это бесспорно наш Владислав. Могучий и рослый, как исполин, народный герой, своей родины сын. Так много побед одержал он в бою, в полемиках также был в первом ряду. Учёный, политик, оратор, боец, везде успевал и бесчинствам конец. За правду и веру, за родину, мир, за совесть и меру воевал наш Владислав. Пусть боги примут тебя под свой кров, твой путь облегчив от земных всех оков. Благодарю за внимание. Владислав Григори-иԥа Арӡынба изку аконференциа хлыркәшоит Чамагә ихьӡ зху Гагратәи абжьаратә школ аномер 1, 11-тәи акласс аҵаҩы Абыџьба Ариан. Бзиара шәымаз, Владислав Григори-иԥа Арӡынба 70 шықәса ихыҵра инамаданы имҩаԥысуа аконференциа иалахәу зегьы. Са сзы ҳамҭа дууп Владислав Арӡынба изку ажәахә аԥхьара ахьсаҭәашьахаз азы. Ҳпоет ду ишиҳәо еиԥш, ажәлар рыбзиабара ҟьалан иааӡом, иалнахыз далнахит, иаԥсам дабаӡом. Сажәахә ашьақәыргылараҿы хкы хадас исымаз Владислав Арӡынба жәлар рыбзиабара дшаԥсахаз изку ажәа лыԥшаақәа рыла аарԥшроуп. 1992 шықәса, намҳәа 14 рзы аибашьра ашьаарҵәыра иналагылеит ҳауаажәлар. Аԥсуаа ари аибашьраҿы иааирц азы анцәа дырзылбааԥшыр акәын. Дагьырзылбааԥшит Владислав Арӡынба. иналукаашьа, аҳәынҭқарратәи ауаажәларратәи усзуҩы, ҳаамҭазтәи аԥсуа ҳәынҭқарра ашьаҭаркҩы, еицырдыруа аҵарауаҩ, мрагылараҭҵааҩы, Аԥсны раԥхьатәи апрезидент инапхгарала аԥсуаа аиааира ганы, цәырбра 30 рзы Аԥсны ахы иақәиҭыртәит. Владислав Арӡынба 2003-тәи ашықәсазы агазеҭ «Аԥсны» аредактор хада Борис Ҭыжәба иҿцәажәараан ииҳәон. Исгәалашәоит, Ешыра ҳахьынхо, сани саби рышҟа лассы-лассы имҩахыҵуаз ҳқыҭауаа абыргцәа излацәажәозаалакгьы, аҵыхәтәаны изызкылсуаз Аԥсни аԥсуа жәлари разҟы акәын. Адунеи аҿы даҽа жәларык рыԥшаара уадаҩзар ҟалап, аԥсуаа реиԥш ажәлари аԥсадгьыли рлахьынҵа иазхәыцуа, иахӡыӡаауа. Владислав Арӡынба цәырбрамза 3, 1992 шықәсазы Москва имҩаԥысыз аболшьаҟәқәа реиԥылараҿы ҳаԥсуаа жәлар зегьы рҿахәы аҳәара имиршьит, дрықәыӡбеит зцәеижь ашҟа иацҳаз ақырҭцәа ҳаҵәҩаншьап ҟамларц, аублаа ирԥеиԥшыз аԥсуаа жәлар иаҳԥеиԥшны ҳҟалар ҳәа рыӡбара ахьықәиҭыз азы. Москватәи аиԥылара астенограмма иаҳәо иажәақәа аҭоурых аҿы иаанхеит. Сара Анцәа иҿаԥхьа исҳәоит ари шиашам, ишыгәнаҳароу. Абар 85 шықәса зхыҵуаз Елена Захар-иԥҳа Аҩӡба Ҳагба Владислав Арӡынба имшира идныҳәалараан илҳәаз ажәа. Ҳаԥсуаа ҳгәадура, ҳаҷкәын Славик, уара уанқәыԥшыз аахыс ужәлар рҭоурых аҭҵаара уашьҭан. Умилаҭ иԥырхагахаша шьаҿак ахааназ изыҟоумҵоз аадыруан. Ухы ақәҵа, уԥсы ақәҵа, угәабзиара ақәҵа, иааулшоз зегь ҟауҵеит, адунеи ҳалаумырӡит. Ҳаҷкәынцәеи уареи шәымчала адунеи зегьы идеилшәыркааит, ус изҭаху, ианиҭаху дынҳагәҭасыр шамуаз. Ҳџьынџьуаа рҿахәы зҳәаз Кавказ Аԥсны адгыларатә хеидкыла ахантәаҩы Ирфан Аргәын иажәа акыр аҵанакуеит аԥсуаа зегьы ҳзы. Владислав Арӡынба Ҭырқәтәыла иаара ҳажәлар еиднакылеит, иарҿыхеит, Аԥсны алахьынҵа иазхәыцуа иҟанаҵеит. Аибашьра арыцҳаразы ииз, Аҭаи Ацәашба еиҳабыс дызмаз аԥсуа ацхырааразы ахеидкыла Ҭырқәтәыла аԥсуа милаҭ клубқәа еидызкыло зеиԥш хыбран иҟалеит. Анцәа ҷыдала Аԥсны иазишаз ахаҵа ихаҵа Арӡынба игәҭоу ажәа аҳәара сылымшозаргьы, насыԥ сызшьоит иареи сареи адунеи аҿы аамҭак азы ҳаицыҟазаара. Владислав Арӡынба ихаҿсахьа ибзиаӡаны иааирԥшит Ирфан Аргәын зыӡбахә иҳәаз Аҭаи Ацәашба. Аҭоурых аҿы Ешба иоума, Лакоба иоума, Гәлиа иоума, имаҷымкәа аԥызацәа зхылҵыз ҳажәлар, 20-тәи ашәышықәсазы ԥыза лашак дрызгылараны дыҟан. Аибашьра аамҭазы Владислав Арӡынба зеиԥш ыҟам игәымшәареи, ифырхаҵареи, ианаамҭоу иҟаиҵаз ашьаҿақәеи ракәымзар, иахьа зхы иақәиҭу, ихьыԥшыму аҳәынҭқарра зыҟалаӡомызт. Ҳџьынџьуаа рхаҭарнак Џьамалиҭин Арӡынба Владислав Арӡынба изы абас иҩуан. Ҳара Ҭырқәтәыла инхоз аԥсуаа асовет аамҭазы ҳаԥсадгьыл акырӡа иаҳцәыхаран, избанзар, ҳамҩақәа ыцырҟаца иаркын. Амҩақәа анаҳзааты, уаанӡа анықә хчыланы иҟазшәа иаҳзыҟаз ҳауаажәлари ҳаԥсадгьыли Владислав Арӡынбеи амреиԥш икаҷҷо иааҳазгылеит. Абар иахьа Аԥсны иҳалагылоу апатриот ду, ҳџьынџьуаа рхаҭарнак Октаи Чкотуа игәалашәаратә ажәа. Аибашьра ианалага, ҳара Ҭырқәтәыла ҳаҟан. Аԥснынтәи иааиуаз ажәабжь хьанҭақәа афы ҳасызшәа ҳардысуан, згәы каҳаны ицәажәозгьы маҷҩымызт. Убри аамҭазы сҭаца Хәарцкиа-ԥҳа Нуршьен аибашьра ианалага адырҩаҽны, ԥхыӡырла илбеит амшын еиԥш ихыҵны игылаз ажәлар аӡәы даарылҵны дааин, шәылахь еиқәышәымҵан, иаарласны аиааира ҳара иаҳхәоит иҳәазшәа. Мышқәак рышьҭахь, сҭаца аԥсуа клуб аҿы дахьааиз, аҭӡамц аҟны икыдыз асахьақәа руак лнапы нақәкны, дызусҭада абри ауаҩ, ԥхыӡла избаз абар, абри иакәын, анылҳәа, еибаҳҳәо ҳзымдыруа ҳаанхеит. Зсахьа кыдыз Владислав Арӡынба иакәын. Саца уи ахаан длымбацызт. Ииашаҵәҟьаны, Владислав Арӡынба ажәлар аиааира дырганы аԥхыӡ аҿы ииҳәаз наигӡеит. Ианаҭахха, длеуанхеит. Ианаҭахха, дабраскьылхеит. Ианаҭаххагьы, днарцсасрыҟәахеит ижәлар рзы. Агәра згоит, Владислав Арӡынба иахьагьы адунеи иқәынхо аԥсуаа зегьы рыԥхыӡ дшалоу, еиҭах ргәы шьҭихуеит, еиҭахгьы дшарԥыиаҵәан рыԥсадгьыл ахь амҩа дирбоит. Ижәлар ргәаҿы, аҭоурых аҿы ихьӡ хьтәы нбанла иҿаҟәаны инхоит. Уара ҳгәашьамх, ҳабрыскьыл! Арҭ ажәа лыԥшаақәа Владислав Арӡынба изызкыз Аԥсны афырхаҵа, амилициа аинрал Гиви Камыгә-иԥа Агрба иҩуан. Владислав Арӡынба аџьма имаԥсаша амаҵә азылаҟәуеит шырҳәо еиԥш, ианаамҭаз аԥсуа жәлар рзы дгылеит. Женевтәи аиԥылараҿы иқәгылара агәра ҳнаргоит иара дышполитик дуу, дышпрофессионалу. Владислав Арӡынба Аԥсны аҭоурых ду иаԥсоуп аԥеиԥш азы ақәԥараҿы даԥхьагылаҩны иҟалара аԥсуа жәлар ирнасыԥхеит. Арҭ аҟазшьақәа зегьы Анцәа илеиҵахьазаарын иара. Егьа шәышықәса царгьы, аԥсуа ҳәынҭқарра ашьақәыргылараҿы Владислав Арӡынба имҩаԥигаз аполитика адунеи аҭоурых, Аԥсни Кавкази рҭоурых ианхалоит еицакра ақәымкәа. Владислав Григори-иԥа Арӡынба изку ажәахә сырԥшуеит аԥсуа жәлар зегьы рҿахәы зҳәаз Рушьби Смыр ицәаҳәақәа рыла. Уара ажәҩан зырмацәысыз, уара ашәышықәсақәа рҵеи, уара адыд-зырҭа исымаз, изырхәыцыз адунеи, уара зқьышықәса зырцәажәо ҳаҳҭоурыхқәа рыхьхәыршәа, уара ҳбаашқәа реибаркыра, уара ҳанацәа рықәшәа, иҳацәҭахазгьы рыԥсқәа рҭынчуа, рыгәқәа ирықәыҩуа убжьоуп, ушҳаԥызац уҳаԥызоуп, уара имиацгьы урашьоуп, уара ҳадгьыл еиԥш уԥшьоуп. Лаҵарамза 14, 1945 шықәсазы Ешыра ақыҭан диит. Март 4, 2010 шықәса рзы, 64 шықәса дшырҭагылаз, иԥсҭазаара далҵит. Владислав Арӡынба иирам шыҟоу, иԥсрам шыҟам, ес-иуа дрыциуа дынхоит. Абас иҳарԥшуеит ажәахәқәа. Ҳара иҳамоуп аԥеиԥш, абас ҳҭоурых, ҳаԥхьагылацәа ҳгәалашәарацы. Иахьа абра иқәгылаз изызҳауа аҿар ражәақәа ишрыԥхьоз ала, еилкаауп Аԥсны ишамоу аԥеиԥш лаша. Ажәа имоуп аҵарауаҩ, аҭоурыхҭҵааҩ Аҩӡба Аслан Казбеи-иԥа. Мшыбзиақәа иқәшәаз зегьы. Сҿаԥхьа иргыланы иара еиҿызкааз, абри аҩыза аиқәшәара еиҿызкааз тәуп ҳәа шәасҳәо, сҭахын зыԥсуа рымоу зегьы уа иҳасасҳәоит, уа ҳәа шәасҳәо. Еиқәшәаз зегьы. Ара уажәы ажәахәқәа рылацәажәара, наукатә конференциа шҳаҟам, убри аҟынтә ажәахәқәа сылацәажәаӡом. Ишәаҳәар зегьы даара шәаԥхьа схырхәоит, иазыҟазҵазгьы шәаԥхьа схырхәоит. Еиҿызкааны имҩаԥыргоит. Арӡынба, ара, нас, иаҳзымдыруа ҳаҳаит ҳашәахәқәа, ҳарҭ аиҳабацәа ԥыҭк иахьшәаҳәо сызҿу. Иаҳзымдыруа ҳаҳаит шәҳәар, иашам, аха изҳәозгьы, рҳәашьагьы, абра иашан саԥхьа ишазгәалҭаз еиԥш, зны-зынла ҳангыло, ҳанжәажәо ус ҳгәы иаанагоит, анаџьалбеит, абри ҳазхоз зегь башахома? Абри ҳашьҭахь иааиуа, раԥхьа иҟаз пату ақәырҵома ҳәа ҳхәыцуа аҟынӡа ҳнеины ҳаныҟоу аамҭазы, аҿар абас игыланы, иубарҭоуп гәыкала ишырҳәо. Нас уи дара ражәақәа ракәу, даҽаӡәы иажәақәа рхы иадырхәо уи даҽакуп, аха дара рҳәашьоуп изысҳәо, рҳәашьа унарбоит, гәыкала ишыҟоу ажәлар рахь ҳкылзгаз ауаҩы, ажәлар зысҳәо адунеи зегьы иҳадыруа ҟазҵаз. Саҭыжьымҭан ара ихынӡаздыруа ала аԥсшәа зеилымкаауа аӡәык-ҩыџьак ыҟоуп, убри аҟынтә ҩажәак сҳәоит урысшәала, дараџьаба арҳәеит, ҳара ҳаҟынтә урысшәала ҳанаразы. Дорогие друзья, я думаю, имею право так обратиться к этой прекрасной аудитории, поскольку мы все, по-моему, единомышленники. Нас сегодня собрал Владислав в доме его имени. И доклады наших детей доказывают, что имя Владислава, что бы кто бы ни говорил, будет, пока будет Абхазия и абхазский народ. По-другому не получится. Вообще я считаю, что имя Абхазия и Владислав Ардзинба — это синоним. Так будет завтра. Но важно осознать это сегодня. Вот ваше сегодняшнее мероприятие — это частица того, что необходимо нам всем делать, чтобы вот это хорошее завтра наступило как можно быстрее. И последнее, я скажу, и меня уважаемый член жюри прекрасно поймет. Древние философы греческие говорили, что государством должны править философы. А Ардзинба доказал, что государством должны править историки. И наши докладчики тоже это доказали. Спасибо, всем удачи. Уажәы ажәа лаҳҭоит Владислав Григори-иԥа Арӡынба ихьӡ зху аибашьратә фырхаҵара аҳәынҭқарратә музеи аиҳабы, Аԥсны афырхаҵа Беиа Мзиа Ҷыҷыкәа-иԥа. Бзиала шәаабеит иахьа абраҟа иеизаз зегьы. Гәахәара дус исымоуп сара схаҭагьы, сколлектив Арцелагьы аҳәара сылшарц. Иара изызку, аконференциа зызку, иара ихьӡ зху амузеи аҿы аизара аиԥылара ахьҳаҿыз. Саԥхьа иқәгылаз, даараӡа ҳаҭыр зқәысҵо Аслан Фазылбеи-иԥа ишиҳәаз еиԥш, иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп аиҿкаацәагьы, ари аконференциа зхы алазырхәыз аҵаҩцәа, урҭ азыҟазҵаз арҵаҩцәа. Даара крызҵазкуа конференциоуп иахьа араҟа имҩаԥысыз аусмҩаԥгатә. Исхамышҭырц азыҳәан заанаҵ снапеиланы исҳәарц сҭахуп, абарҭ аусумҭақәа, сара издыруеит урҭ иҵегьы инарҭбааны ишыҟоу. Игәаӷьны, шәгәы иаҭхны абрахь иаҳзаажәгар, иара абраҟа абри азал аҿы Владислав Арӡынба ифотосахьақәа рцәыргақәҵа ахьыҟоу инадыргыланы урҭ аҩымҭақәа рцәыргақәҵа аҟаҵара азыҳәан ажәа шәысҭоит сара схаҭа. Ҳара ҳажәлар, ҳауаажәлар ирымоуп амилаҭ фырхаҵа рацәаҩӡаны. Аха шәаргьы ҳаргьы ҳазҭагылоу, ҳара ҳаамҭазтәи фырхаҵаны Анцәа дҳаԥишьеит Владислав. Уи изку ажәа аҳәара даара иуадаҩуп, иагьыгәаӷьуацәоуп. Абраҟа сзыӡырҩыз, аҳәара аҭахума, агәахәара дуӡӡа снаҭеит сара схаҭала. Еиҭахгьы сазааҭгылоит Аслан Фазылбеи-иԥа иажәақәа, ҳәара аҭахума, ари изгәырҩаауа ыҟоуп, ацитатақәа ыҟоуп, ҳәара аҭахума, аха сара иазгәасҭеит дара ахәыҷқәа рхатәы гәаанагара, рхатәы ажәақәа шацырҵаз. Уигьы даара иҳаракуп сара сзыҳәан, иара аҭоурых азыҳәангьы. Араҟа имҩаԥысыз аусмҩаԥгатә агәыӷра ҳнаҭоит ҳара ҳаԥхьаҟатәи ҳԥеиԥш аҿы ҳаҭоурых аиқәырхара зылшо аҿар шҳаҵагылоу. Иҭабуп идуӡӡаны. Иара убас ажәа имоуп аибашьра аветеран, агәымшәаразы амедаль занашьоу, Очамчыра араион аҵара ҟәша аиҳабы Ҭемыр Дмитри-иԥа Гәындиа. Сҩызцәа, бзиа шәымаз ахьыбҿар, иахьа иқәгылоз. Саԥхьа иқәгылаз ишырҳәаз еиԥш, аиаша азыҳәан, ҳԥеиԥш, ҳхәыҷқәа, ҳҿар ишҳавагылоу агәра ҳгоит. Исҳәарц сҭахуп, ҭабуп ҳәа, иара аҵара министрра, абри ашықәс, 30 шықәса аиааира, 15 шықәса ахьыԥшымра иамаданы иҟарҵо ари проект ганкахьалоуп иаҳбаз. Ҳашколқәа ахьынӡанаӡааӡо раионла зехьынџьара ианвар мзазы инаркны, рыцхәла аибашьра, рыцхәла убыс иагәаҭо ҳааиуеит, школ цыԥхьаӡа, раион цыԥхьаӡа. Ахәыҷқәа рҭоурых излаҳбо ала, шәҟәыла хәыҷқәак ракәымкәа, абиблиотекахь инеины, иахәаԥшны, иҭҵааны, абас иахьа иазааит. Аиашагьы уҳәар аҭахуп, дара рынҵамҭақәа ирымаз, иара аамҭала хәыҷык иҿыхҵәаны иҟан. Избанзар, рырҵаҩцәа аназыҟарҵоз, уи нҭбааны убыс иазааҭгылт. Ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп арҵаҩцәа, уҩыза ахәыҷқәа ахьрышәааӡо, шәахьрыҵагылоу, шәахьрывагылоу, ԥсҭҳәара аԥеиԥш, уаҵашьыцыртә еиԥш. Абра ҭоурыхкгьы сҳәар сҭахуп, 19 шықәса схыҵуан иара аибашьра ианалагоз, нас Очамчыраа иҳахьыз жәдыруеит, ҳаҩнқәа ааныжьны, ҳабацәа рыҩны ааныжьны, амаҭәаз иахьҭашәыз Тҟәарчал ҳхы ыҵаҳкит. Владислав Григори-иԥа Арӡынба радиола данцәажәоз, ҳа ҳзыҳәан данцәан. Раԥхьаӡа абџьар анааныскылоз, аҭабиа ҳахьҭатәаз, аиаша азыҳәан, ахысра бжьома, атанк бжьома, ну, хаҵа дхаҵоуп, ичҳароуп, аха угәы ҵысуеит. Усҟан ҳанырааӡоз ашколқәа рҟны, усҟан адинхаҵара оумак ыҟаӡамызт. Шәнеибацәа рхаԥыцқәа еиқәырӷәӷәаны, ҳаԥхьа анцәа ҳәа игылаз Владислав Григори-иԥа иакәын. Иахьа иаҳбо аԥсҭазаара ахәыҷы иҳахьчароуп. Иҟоу адунеи иҟоу жәбоит, иҳахьчароуп, аха иаҳдыруеит абарҭ ҳхәыҷқәа ҳара иҟаҳҵаз маҷым ҳа ҳақәлара. Дара иаҳа еиӷьны ршьаҿа ӷәӷәала ишцо агәра згоит. Нас сажәа сыршьырц урыс бызшәала сҭахуп, уи ажәақәа иахьа сгәахьы иааит, сыздыруам. Природа мать когда-то таких людей ты иногда не посылала миру, заглохла нива жизни. Вот нива жизни у нас сегодня на самом высоком уровне. Уажәшьҭа еихыркәшо аконференциа даасыԥхьоит азеиԥши азанааҭ ҵареи рыҟәша аиҳабы Барамиа Марина Иполит-иԥҳа. Ахәыҷқәа аконференциа иалахәыз аҳаҭыртә бӷьыцқәа рыҭара азы. Бзиара шәымаз иахьа еизаз зегьы, аконференциа иалахәу. Иашазы, даараӡа агәахәара дуӡӡа ҳнаҭеит ахәыҷқәа иахьа рықәгылара. Нас ари аҩыза аконференциа амҩаԥгара раԥхьаӡа акәын сара снапы алакуп хаҭала ҳара ҳаҟәша. Убри азы иҳақәманшәалахо, иҳақәманшәаламхо шәара ишәҳәозар акәхап, аха сара сгәаанагарала ицәгьамкәа имҩаԥысит. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп арҵаҩцәа абри аҩыза ахәыҷқәа зыҟазҵаз. Иҳагхазгьы, аусура иҵегь ахьадулатәугьы иаҳбарҭоуп, ҳаԥхьаҟа иҵегь еиӷьны имҩаԥаҳгап ҳәа сгәы иаанагоит, 80 шықәса анихыҵуа Владислав Григори-иԥа Арӡынба, убысҟан иаҳа инарҭбааны, иахьа абра изалаҳкааз, нас, абри амузеи, иара ихьӡ иадҳәалоуп абра, иара ифотосахьақәа ыҟоуп азы, абра иаҳа иазыманшәалоуп ҳәа иԥхьаӡаны, абри ауада алаҳхит. Ахыбра дууп, ара иҵегьы еиҳау азалқәагьы ыҟан, инарҭбааны иҵегьы ауаа ҳрыԥхьаргьы ауан, аха абра иаҳа иманшәалоуп. ҳаиԥшӡоуп, ҳаиԥшӡоуп ҳәа иалаҳхит. Иҟам иахьа изымбазгьы, даараӡа сгәы снархәеит, иҵегь еиҳаны ҳарацәаны ҳаҟазарц сҭахын, иаша азыҳәан, аха ус акәзаргьы, ахәыҷқәа даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәоит, иашазы ԥыҭҩык ианаԥхьоз абри сгәаҵанӡа инеины сылаӷырӡ анаанагозгьы ыҟан, убри аҟынӡа ахәыҷқәа ршьа-рда иалаҳааӡеит, иҭабуп ҳәа расҳәоит арҵаҩцәа. Ари патриотизмла хәыҷы думааӡакәа, абас уцәа урӡыӡо ахәыҷы аԥхьашьа имаӡам. Ҳаԥхьаҟа аԥеиԥш бзиа ҳамоуп ҳәа сгәы иаанагоит, убри азы иахьа еиқәшәаз зегьы ҭахгьы иҭабуп ҳәа шәасҳәоит уажәы. Абра ҳаҭыр бӷьыцқәа ахәыҷқәа иранаҳшьарц ҳҭахуп. Насгьы исҳәар сҭахуп, араион цыԥхьаӡа абри аҩыза ажәахәқәа зегьы ҟарҵеит, аинтернатқәа роума зегьы иаарышьҭит, аха аамҭагьы хәыҷык ишыркьаҿқәоу убри еилкааны, абас ааба роуп иалаҳхыз, аха иҵегь аусумҭақәа шырацәоу жәдыруазарц сҭахуп, зегьы аџьабаа рбеит, зегьы иҭабуп ҳәа расҳәоит. Уажәы, Аҳаҭыртә шәҟәы ланашьоуп Абыџьба Ариана, Чамагәуа ихьӡ зху Гагратәи абжьаратә школ аномер 1, 11-тәи акласс аҵаҩы, аконференциа Аԥсны раԥхьаӡатәи апрезидент Владислав Григори-иԥа Арӡынба аҵарауаҩ, аибашьҩы, арратә командаваҵаҩ лхы ахьалалырхәыз азы аминистр Габиа. Аҳаҭыртә шәҟәы ланашьоуп Каралова Рабиа, Гәазаа ихьӡ зху Гәдоуҭатәи абжьаратә школ аномер 4, 10-тәи акласс аҵаҩы. Аҳаҭыртә шәҟәы ианашьоуп Ҵәыџьба Арсен, Баграт Шьынқәба ихьӡ зху Тҟәарчалтәи абжьаратә школ аномер 4, 10-тәи акласс аҵаҩы. Аҳаҭыртә шәҟәы ианашьоуп Ҳаџьымба Нарҭ, Очамчыратәи абжьаратә школ аномер 2, 10-тәи акласс аҵаҩы. Аҳаҭыртә шәҟәы ланашьоуп Дба Нара, Баграт Васили-иԥа Шьынқәба ихьӡ зху Аҟәатәи абжьаратә школ аномер 1, 10-тәи акласс аҵаҩы. Аҳаҭыртә шәҟәы ианашьоуп Ломиа Нарҭ, Уарчатәи абжьаратә школ, 10-тәи акласс аҵаҩы. Аҳаҭыртә шәҟәы ианашьоуп Ҭаниа Давид, Попков ихьӡ зху Гагратәи абжьаратә школ аномер 2, 11-тәи акласс аҵаҩы. Аҳаҭыртә шәҟәы ианашьоуп Аҳба Алан, Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба ихьӡ зху Ҷлоутәи абжьаратә школ, 11-тәи акласс аҵаҩы. Уажәы ажәа раҳҭоит Басариа ихьӡ зху Очамчыратәи ашкол-интернат аҵаҩцәа. Раԥхьа ашәа ҳзырҳәоит 11-тәи акласс аҵаҩы Қәычбериа Гәдисеи инапхгаҩы, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артистка Марина Шьынелиаԥҳа.